actually kat madama iti planon nga adto ti buildings min actually nga maaramid aya. Pero inyo nami DJ pagpwestuhan to iti commercial building. Iti pinili kasi makita mi nga kaanmat nga forever iti kada iti pondo iti munisipyo nga Darakkel. So dakam kin mayor tata, mayor labasan, we are trying our best to at least build something nga that could earn an income for the munisipyo. So madamatata dito yung highway, iti building ito nga pagbaling nga pag-upaan dito bangko o siguro paring mang inasal, who knows, di ba? Nagiti commercial nga medyo nadarakkel ng kumpanya nga may upamat. Tapos takat ma-develop dito yung side miti highway. Kasi since we are an interior town, we need to at least develop dito yung highway tayo. Di bagbaga mga sports center dito, di bowling lane, bowling area siguro. Nakita ko DJ plano na and nagpintas. But step by step kami. May minute no every few months, Cristel kat adal nakita makabaro iti ili pinili. Tapos mas naisisum ka nga taga pinili ka.